Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir slime yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar Efsane Oyuncu kanalında biraz değişiklik getirdim. Hep Minecraft, hep böyle Android oyunları falan filan çekmeyin dedik. Ve size boraksız ve tutkalsız çok kolay bir ve güzel bir ama çabuk kuruyan bir slime türü yapacağız. Çok büyük olmayacak arkadaşlar. İşte ideal elle parmağı oynanacak bir şey. Evet, eşyalar işte burada. Sıvı yağımız var. Evet, burada da slime'ımızı belki kutunun içine koyabiliriz diye kabın içine. Burada da bir tabağımız var gördüğünüz gibi. Ve burada slime'ımızı karıştırmak için bir kalem. Evet, kalem kullanılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu kabımızın içine sıvı yağımızı koyacağız. Arkadaşlar çok koymayacağız. Çok büyük olmayacağı için 2 kaşık koysan yeterli. Hatta şunda mı yapsak? Aynen bunda yapalım. Onun içine koy sıvı yağ. Dikkat et. Evet. Evet. kaşık çok iyi oluyor. Evet, tamam, 2 kaşık. Şimdi oradan bir renk seçelim. Şu maviyi kullanmak istiyorum. Şöyle ojelerimizi de göstereyim. Evet. O mavi mi kullansak? Arkadaşlar bu da eski slime kutumuz. Neyse bunu çıkaralım. Hangisini alalım Emre? Sarı renk olabilir. Sarı renk alalım. Ah. Bir dakika. Şu bitmiş olanı da kullanabiliriz. Bakın onu kullanalım aynen. Evet, açalım. Ve şurada arkadaşlar yapacağımız kaç kere? Evet, ben sana dur diyeceğim. Bakalım. Yap. Dur. Evet, şimdi kapatalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi sıvı yağımızla beraber karıştıralım. Neyle karıştıracağım? Kalemle. Kalemin arkasıyla karıştıracağız. Evet. Aynen böyle yap. Evet, kendisi toparlanmaya başlıyor. Aslında birazdan büyük yapsak. Neyse, şimdi ideal bir renk yapan birkaç renk yapabiliriz. Aynen. Evet, olabilir. Siz ama biz böyle küçük yapacağız birazcık ama siz istediğiniz gibi yani büyük yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, koyacağınız yağ ve ojeye bağlı ama ya mesela yağ çok koyup ojeye az koyarsanız olmaz ya da tam tersi olursa da olmaz. Ojeye az koyup yağ çok koyarsa pardon, aynı şeyi söyleyeyim. Neyse, tam tersi işte. Siz anladınız arkadaşlar. İdeal koyun ama yağ çok olmasına gerek yok. Oje çok olsa daha iyi galiba. Bilmiyorum tam olarak. Neyse, siz takılın işte. Hocam, elim yapış. Gördüğünüz gibi hiç boraks yok ve oluyor. Emre'cim daha alma. Tamam. Karıştıralım biraz daha. Evet. Evet arkadaşlar, birazcık daha oje katalım dedik. Dur, çok koydum bile. Arkadaşlar bu arada çekmemizi istediğiniz mı? Çekmemizi istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha hiç yorum yok arkadaşlar ama olsa iyi olur diyeyim. Allah, parmağım gözüktü. Neyse, tamam. Şimdi karıştıralım. Evet, slime yaptık. Ne bu sefer de mavi renk şununla yapmıştık. Allah. Arkadaşlar o Allah. Evet, şunlardı. Arkadaşlar o video yüklenmedi mi haberdar değiliz. Başka bir cihazdan yükledik arkadaşlar ama bizde gözükmüyor bizim cihazımızdan. Bir de o cihazdan bakmayı deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Oldu mu Emre'cim? Tamam. Eline al şimdi onu. Evet. Sık yoğuştur falan onu. Arkadaşlar evet, çekmiştik bir tane slime videosu. İşte o şeydi ama ya kötü olmuştu yani. O şimdi ver bakalım acaba. Oo, bayağı yumuşak oldu. Arkadaşlar bir süre sonra kuruyor ama. Ay dur. Güzel.
Yani. Evet, kamerayı şu şekilde tutalım ve Zaten yapıldı. gösterelim. Aslında Böyle bir slime arkadaşlar. Sakız gibi. Evet. Taram. Tada. Tepsinin üzerine yapıyoruz. Tada. İşte bu kadardı arkadaşlar. Lütfen beğendiğiniz videoları beğenmediğiniz videoları beğenmeyi unutmayınız. Ve arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz ve çok izlenme falan olursa, aboneler de çok olursa daha çok slime, böyle değişik şeylerden slime yapımı falan gelecek. Bu arada arkadaşlar dün evdeki bütün eşyaları karıştırdık. Slime yapmayı denedik. Baya böyle bir kusmuk falan benzedi. Garip garip göstereyim de arkadaşlar. Evet, açmayı dene, böyle iki elinle açmayı dene slime'ı bakalım. böyle mi? Evet, küçük olduğu için fazla açılmıyor ama evet, sakız gibi arkadaşlar, çok yumuşak. Sakızı benziyor. Herkesin eline vereceğiz. Sakız Oynayacak. çiğnemiş için çok güzeldi ya. Evet, tadı çok güzel değil mi? Neyse arkadaşlar, beğendiğiniz videoları beğenmediğiniz videoları beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Elbise diyeceğim bir şey var. Evet. Bayılır. Yorumlarda ben ne çekmeniz gerektiğini belirtin ve hoşçakalın.